Aucune âme ne fait revenir les morts, même ceux que des hommes ont terrifiés. Seul le cri de l'agonie, Anza, peut nous hanter. À la cueillette des premières olives, les hurlements de mon frère tombent sur mon épaule, comme il est tombé la tête sur mon ventre. Après le tir, les traîtres l'ont poussé, puis des coups sur ses chevilles et poignets noués. Sa voix stridente, installée dans mon énergie, dessine une montagne qui s'écroule, le col roulant dans la vallée, le flanc entasse sur les entrailles au plus bas de la terre. Dans sa voix féroce, des griffes retiennent son corps, elle déchire dans ma chair le souffle volé. Elle marque les notes que tous les espaces de culture continuent d'assourdir. Les notes qu'il n'a pas eu le temps de jouir, qui se bousculent, qui éclatent. Dans son râle, les barrières du temps fondent, les chemins s'ouvrent. Durant la cueillette des premières olives, ses cris traversent l'oliveraie, où les traîtres l'ont tué. Je n'ai pas retrouvé mon frère. Je ne le retrouverai jamais. Oustata. La vieille dit, « Te souviens-tu de Tété, ce mendiant dans le Loir? L'as-tu vu un jour se retourner dans sa marche ?» La mère réagit, « Non, parce que pour un morceau de galette ou un bout de figue, il donnait ses mots et ses prières. Il marchait continuellement à mourir sur les nuances de la terre, sur ses multiples couleurs. Il marchait pour un rêve. On l'appelait aussi Oustata. Chaque soir, sur la porte d'un habitant, il faisait entendre avec son poing ferme « Ta, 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 ta ». On ne pouvait pas se tromper, le bruit était pour nous. Dans le cou, c'était comme s'il y mettait les pulsations de ce qu'il amenait au village. Quand la maison n'était pas accueillante, il faisait demi-tour. Ta, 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 ta. Il savait qu'il pouvait se tromper. On veillait autour du feu avec lui à écouter ses histoires. Le corps couvert de peau de chacal, il nous parlait de lieux où le givre est plus dur que celui de chez nous, où les récoltes ont perdu le goût du soleil, où les gestes et les visages des habitants n'ont pas encore de place dans notre langage. Il nous a dit que le ciel et la mer étaient suffisants pour imaginer la fin du mot famine et du mot guerre. Le vent peut les emporter loin du monde, dans le creux de la mémoire. Reconnaître les différentes étoiles, les voir allumer, frôler leur énergie, les avoir comme compagnes, imaginer les atteindre
ouvrir les portes de la nuit discrètement, puis laisser passer les lueurs. Personne ne savait d'où il venait. Il ne s'en souciait pas. La voix dans les éclats de rire, il répondait « Du même endroit que toi, je ne suis pas encore sous terre. C'est à cause de cette question que beaucoup disparaissent. » Une larme brisée séchant au-dessus de la lèvre, la mère continue. « Maintenant, c'est moi qui suis mendiante. Mendiante de mots, assoiffée de mélodies. Ma langue est tombée dans les cendres de notre foyer, alors que des histoires m'appellent depuis plusieurs cycles. Elles creusent dans mon ventre, elles veulent une place au sein de ces cellules en prévision de successeurs. Je suis témoin d'un monde qui ampute la parole dans ses ferments, qui la brûle comme on verse de l'huile bouillante sur un cœur en lutte, un cœur ouvert aux palpitations. Je sais que des hommes écrivent l'histoire, en occultant l'odeur de la charogne humaine dans ma mémoire, en occultant la petite fille que j'étais, qui a dû vivre dans ces ténèbres où la lumière forçait le passage pour la narguer, en caressant, en faisant briller les cheveux lisses des brutes qui ont cerclé notre village, effacé nos sourires, nos visages. Je suis témoin d'un monde où des hommes font l'histoire, en oubliant qu'ils nous touchaient, comme on tâte des bestiaux. Le jour, couvert de nuit, n'a de cesse frappé dans mon sang. C'est pourquoi des histoires m'appellent. Depuis mon plus petit âge, je quête mon langage. Je le mendie à l'inconnu passant, ou harmonie, au trouble dans l'écorce des mots, au ciel ouvert derrière la masse noire de mon regard, aux secousses. Au printemps dernier, alors qu'il voulait élargir l'espace pour ses petits-enfants, mon père a sorti des ossements de sous ce potager, des ossements d'hommes. Se coucher, tisser, accoucher à quelques pas de Jehannama, notre enfer, sans le savoir depuis tout ce temps. Te rends-tu compte? Et tu me dis d'oublier le passé? Sur le parcours des étoiles, peut-on rencontrer le temps? Le bouleverser? Tu sais bien, Dieu s'est séparé de nous. Il nous a abandonnés. Tata. Bien sûr, je me souviens de lui quand nous allions laver le linge dans la rivière. Il était souvent allongé depuis l'aube au bord, à attendre passer des filets d'eau, les mains sous la tête, le regard vers les nuages. Il pensait qu'un jour, à force de les regarder, il coulerait goutte à goutte dans sa bouche bleuie de galettes dures. Il nous disait de ne pas montrer aux enfants tous les fusils cachés dans nos maisons. Parce que nous avons vu des hommes mourir alors que nous en mettons au monde, nous devons les empêcher de porter des armes. Ode à la langue. Kaina, son bureau, les paroles de sa grand-mère revenant. T'écris, ma fille, t'écris ton sourire. Dis-les dans ta voix, comme nous étalons nos récoltes sous la chaleur des astres. Laisse les flexions, les tempos danser entre les mots qui barrent notre langue et pose le terreau dans l'oubli de ton corps. Les tempos danser entre les sons de cette verticale rétention du rivage profond alors qu'il touche l'espace et ouvre des traditions. Quand soufflent les cordes sont là, notre mémoire de la langue respire les isfra, isfra, isfra.
Poésie et verbe au féminin, awal, parole qui traverse tes cordes, ton souffle, comme tu traverses l'existence. Dis ton cri dans ton chant, ta langue, sors-le du brouillard de la rivière, sors-le trempé du goût d'olive. Nos récoltes étalées sous la chaleur des astres répandent leur odeur jusqu'à fin d'énergie et culture d'autres saveurs. Tu as bu le lait en tétant son nom, Orfeille, pour à nouveau en réclamer. Le fond de ta langue sur le palais goûte encore à ses vibrations. Ta mère t'a donné du souffle afin d'accroître ta mémoire, étendre l'espace de ta vie avec ces chants de femmes de Kabylie qui coulent comme un ruisseau de chaleur dans tes veines pour te chérir avec ces mots. Elle a versé dans ta bouche le goût qui adoucit du déchirement. Elle a versé dans ta bouche le sel ouvrant les interstices permis du désir. Veille à ce qui bat en toi, ton être est moulé dans les mots, attachés à la terre avant même que ton corps n'y arrive. Pour supporter ce qui bat en toi, fais remonter les sons premiers, trempe-y ta bouche en respirant le monde qui vibre sous ta peau. Refais l'écorce de ta mâchoire, déplie la colonne d'air, respire les flexions, les tempos vont rejaillir, revenir en paix. Ahlili, awa, awa, la perte dans le tamis de la langue étrangère empêche de passer le grain de ta voix. Elle voile le chant de ton âme, son noyau de légende. Ahlili, awa, awa. Je vous présente Boudji à la guitare et au chant, Frédéric Schmitt.